Okay. Hello friends. Hello guys. This is a present gifted by my parents on Christmas and it is a Christmas tree. I am going to unbox my gift with Junchi. Open. I This പറയാ ഇത് എത്ര മീറ്റർ ആണ് ഹൈ? This Christmas tree is 6 feet and it is special because you can see, right, the bushes are covered with snow at the end, not real snow of course, and with a stem, and it comes in 3 parts, I guess so, or 4 maybe, we'll find out. This is the base. I mean, here are some screws. You see them? No! No! Now this is the first part, I guess. And maybe this is the second. No! Junjo! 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 ഇതിനെ കൊണ്ട് കൂട്ടിയാക്ക്, എന്നെ കൊത്തി തിന്നുമല്ല. And this is the 1, 2, 3. And this is the 1, 2, 3, 4. So there are 4 parts. Now let us start arranging them. First of all, you have to make the stand. You have to screw the stand first. Then only we can. No, it is prohibited. ഇതൊരു പിരിപിരിപ്പാണല്ലോ കാണാൻ ഇരിക്കത്തില്ല. ഇതാ വന്നു സ്നോടെ പൊടിയൊക്കെ കിടപ്പുണ്ട്. അതെല്ലാം വായിക്കത്തിടും കേട്ടോ. ഇവര് അക്രമം ചെയ്യാതെ സൂക്ഷിച്ചാൽ മതി മക്കള്. ഓ പൊന്നുണ്ണേ അപ്പൊ ഇതിന്റെ മുകളിൽ അടുത്ത് തിരിക്കണമെന്ന് നോക്ക്. ഇതിന്റെ ഏട്ടാ മുകളിലുള്ളതാണോ നോക്കിയിട്ട് ചെയ്യട്ടാ. അല്ല ഇതുപോലെ ഒന്നും കൂടെ ഉണ്ട്. ഈ ലോങ്ങസ്റ്റ് എന്നല്ലേ ഏറ്റവും അടിയിൽ വരുന്നത്. ദുർഗാമ്മേ ഇതിന്റെ ഇടയ്ക്കൂടെ ഇരിക്കുകയാണ്. നിങ്ങൾ ഓർക്കണേ ദുർഗാമ്മീനൊക്കെ അതിന്റെ കാലൊക്കെ അതിന്റെ പൊടി വീഴും. You guys.
Here, here. അന്ന് മറ്റേ അമ്മൂസ് വന്നിട്ട് Okay, so I'm going to announce this. There is an upcoming event on 25th of December 2021. There's an upcoming event, hosted by me. There is an upcoming event hosted by me. I do not give any further details. But it involves and the upcoming event involves surprises. ആ ഇവന്റ് ഒരു വില കൽപ്പിക്കുന്നില്ല നാട്ടാരെ. Yes, you can tell me. Come on. The event involves surprises, videos, Yes. Videos. Yes. Come on. I am the India of the world. Christmas is here, bring me the children, young and old, me